Aquí te dejo algunos ejercicios que te ayudarán a mejorar el bruxismo. Ejercicio 1. Masaje de músculos de la masticación. Para la primera maniobra a realizar, vamos a ubicar el arco cigomático que se encuentra en la parte más prominente de las mejillas y dividimos el masaje en 3 direcciones: hacia arriba, hacia atrás, hacia el medio y hacia abajo. Realizamos 5 movimientos suaves y profundos en cada dirección. Posteriormente realizamos otra maniobra desde la parte superior de los labios hacia atrás y desde el centro del mentón hacia las orejas. 5 movimientos suaves y profundos en cada dirección. Ejercicio 2. Tirón de orejas o ear pull. Es una técnica empleada para la descompresión del hueso temporal.